Wiecie, młoda dziołcha wybierała się na zabawę do remizy strażackiej. Naoblykała się tam tych pięknych spodnic, na kieca, nawdziewała wszystko i matka i panu na pożegnanie. Maryjko, ty se szanuj ten wionek, szanuj se ten wionek. Dziołcha przyszła do domu nad ranem. Matka nie spała całą noc, czekała na nią i się ją pytał: no co, szanowałaś se ten wionek? Ja, mamulko. Dyczek miała teraz spodnic i keca, wszystko nagowa zaciepła, a co już tam się zresztą działo, to już nie baczyła. Wiecie, jakby moja babka żyli, ona by się nie poradziła pogodzić z tym, co dzisio te młode dziołchy noszą. Ja wam trochę o tym powosprawię. Najbardziej to by ją chyba zaskoczyły stringi. Ona zawsze do mnie padała: dziołcha, ty się nie wydosz. Ja w takich stringach nie chodziła, nie? Ale ona do każdej rzeczy, co ją robiła, to ona padała: ty się, dziołcha, nie wydosz. Tu by padała: gdyś to cię przeżnie, co to za sznurki? A co nosiły baby pod tymi wszystkimi spodnicami i pod kiecą? No ja wam sam nie zadrzak tych kieców, ale pokorza wam takie prawdziwe galoty. I noże, baba miała pod kiecą 5 spodnic, a przynajmniej 2. Potem jeszcze kieca, z opaska, jakla. Potem jeszcze, jak było zima, to się musiała łodzić w plejt. No to też takie miała galoty z taką przerwą, co by mogła się z tego wszystkiego wymotać, jak szła do haźla. Patrzcie, jakie to długie było i jakie piękne.